Puilano Sanja Kaham, Takuktai Bukuksong, Norbaitini, Laiboma Paimani Karon Kaobono, Norto Jotono Saiman ang Tamukai, Piabatini ang Belake Dukunangino, Kaisa Laiboma Paika, Karon Getam ni Bagi Genke, Jeng Sangbadigro Borom Rozagiani Karoni, Jeng Tini, ang Olaiboma Paika, Tam ni Bagi Borom Rozaglia, Bahike Borom Rozaglia, Noron Obon Saikanarnai, Jeng tamo pati kesak kekan kufur kormo joton jeng tangu. Piaba jeng ti prasa media rong ke respons zagya. Asuk thair zagya tui khopsa kharana zagya. Amo hairo belai ke dukhungo. Jeng nai di norong ni MLA minister EM CM je kuno party kula ni jasa panong tung thangkang ke tam khailai noro bong no Borom ruwi, aku asuk ruwi, respect ruwi, borong na asuk ruwi. Angke norok no seng kaisa mas hamake hai. Seng no jenong no netarong no seng norok borom rumah hai no. Seng no borom rukangke, seng belai kucing kamu. Pia ba norok seng no prai jaga no si asuk thai rezagya, tui kharna rezagya. Kaisa program engkangke maximum 2-2 gontango jeng basai tongo sabni garone norok ni kaham hamya jeng tisana bagino norok no phunung na bagino lukurok no kaham hamya phunung na bagino jeng to omhaike tongle jeng abo simiya jeng busuk dukho klai kono somoy mai mase kono somoy ma tukuya kono somoy satung hiya oi sapung guri oi noroni bagin khabro moi tong suno phiaba norok response riya ba respect riya borom riya borom riya ni karone sung belai ke dukhu nango norok naine di neta khoroksa phaikanke busuk norok naine cha nangani tui kharnani borong no je kono phano komi krei jeng sangbadi rok tam bul khaike ba norok ni bagina kaham hamya joto kisu su phunugui tongle jeng kaise meeting o thangke tui khopsale lengi thangu jeng haksani thangmani jeng bui hegari bo kai choli tongmaya jeng bike ben choliu phe jeng no tui rok kharnani abole noring thani daikto tongo phe ba jeng no tui rok phano kharana takri jeng tak neta je tongnai rong ma samaka hai jeng norok ni bagai tam khaije tong hanadi norok neta rok ke kaham gari gura kalai gulai tong ke tonglayu jeng phe norok ni bagai jeng norok no kaham hamya phunuma bagai jeng ke nok rok bokhok jago kebo baza lathi re phaijago kebo lama kasu dom kire jago belai kosto jeng phe ba arte kaisa chini sangbadik rongni kamai khana ke norok joto nai tongnai takuktai bukuksong belai dukhu nango khorsa family wo mairung krei maisa krei amo hairok boho dungo tai to joton saimana jotono loan na layo bondon sondon bahut kabama loan na laye sulai me nok nukhungo jengjalang lai wale layo kebo nukhungo ke mairung lagati krei tini kamai khaikengke si bo mairung maika paina rok nipa babina kenoba aborok sunun borok kamai engi meya arte kaisa angke sini netarong no mas hasina tajoli di norok ni akol baisi nong no makutugo norok naine di norok ni kogro marok norok ni jengno samarok kenoba nok jengno mungsapan kok saya mungsapan khaya tam ni hingke babi nai di norok saya haisi bufuru tamo abrong ni nobo no kuno mungsaban saya suno norok ni sama simisi norok sao jeng sangbadi rok bose kosto arte kaisa nai di jeng sangbadik rok phungni simi nokhri thangangge mai mase rok thange boho gestik rok ngei kosto ngei hospital go seng kalayu
kelai hospital tangi selen gap ro sok blawo ho tonggo ya kosto ke ayo mayo keno omo hairong no jeng kem no saya jeng busu kosto ko soli tong phiaba ano subana cho subao prai no kombe subao mung salia bong no belai na hambai je subana rong no phiaba je subaya ro kok simi sai tong ne ro belai nang joli mo jeng nong ni bagai jeng tai tam khai je tong sala sei musuk nong logi tong oi nong ni logi jeng nong no kaham khaina bagai jeng sei musuk honja ka lama ka sei bujang na naikya tokjang na naikya nogo phaike horo phungni nokor tanga horo phai sokayo mamoi kusum rok man phayo mamui kusum rok man phayo mui kusum rok bai no mai masana rok nayo belai dukho nango haisi belai kosto ngo haisi aba hairok phiaba je nai tong nai takhuktai bukusong ni ta rok ta jungno kisa chuba ding thi phiaba norok oma haike jungno thangkang ke jungbo thungui man haisi norok no ta thungdi ale baji bo sa trengnya borok ale sutrang borok jeng sangbadik rok bese kamai khaiba binar 100 binar 200 binar 300 ke jeng kamai khai haise jo amo bai haiti rok salayo jeng amo bike thok dalai abai recharge dao chini recharge बहुत thango haise chini net pack बहुत thango khorsa minister rok ni 10 minute 20 minute dakhang keno prai duitai dakhano chini 4GB 5GB khain thangpayo ching sambadi roni bkhana bo kisa feeling no bo ching buji arte kaisa norok chungno response riya norok neta rokhe osu chani bagi rajniti khayo chungko dofani bagai kam khayo haisi chung kebuni bagai dalali bo khaya kebono chung hu huya arte kaisa ke koka hai norok tong thot ko tongdi norok cha thot ko chadi sar no belai ka ham ka tongdi norok kaham ke chung belai ke tong thok haisi pe chung norok tong thok tini chung kisa na hardi bise kisi sana na hardi phiaba norok osere rok daily amo haimang hni saimano naine di norok no chung busuk khaikya chung norok neta rok no bahut khaikya haisi norok chung no kisa na hardi please ke nong sawo chai chu ya tong na hardi chung borom mo kisa na hardi borom ronan kisa srungdi jeng sangbadik rok no bo kisa norok mokor kona ba khana harjabadi jeng belai kosto chana hanti tonga hanti khorsa bike stul me rok soimeya jeng beton busur ba 3000 4000 taka beton no aman jeng cholyo amo se haisi norok jodin chai chu tong na kardi ang sumon de bormale kobai ko chau haisi ang khub kosto cholyo haisi joto borong sai man kosto bai cholyo ang khub hardwa ko khayo ang keb no phano dalali bo khaya ang kebo hem bemani khaisaya ang kubi besolio ang kubi tong haisi jeng sangbadik rok no borom rona srungdi kisa jeng norok jeng no response bolte no jeng no respect rani norok respect reke jeng bo onek jeng bo respect reke no jeng kisi jana respect redi jeng no jeng asegem tong thogu na mai na tui na mui kono problem na nya jeng norok kisa jeng no borom reke jeng aseg na hamjago amo ses na yo jeng norok jeng no kisa sa borom rodi jeng bo no borom ronai phiaba neta rok dalali ta khaidi chi yago nong dalali tong haisi jeng no hamya saya ta khaidi jeng no bo norok naidi jeng je ang sumon de brama nong no jodur help khaikya jodur kam kotor khaikya ti prasani bagi khaikya abono nayo norok kaham khe jeng no tekel khai jeng no chubanang thung jeng nong no judin chai chu ya tong jeng no nakardi jeng nong ni bagi kaham no khayo ti prasa hamkrai ni bagi jeng jotono khayo haisi arte kaisa hangke jeng kebuni bagi kebo particular jeng bongno support khayo rok ni jasari jeng jotono khayo jeng nangring khangke jeng bo ninar 100% khainai jeng ring ya heke nar thangya bohumuk ta handi khata koilai di haisi ti prasa ro thansawon dona nang haisi jeng
पार्टी खाइले मा जा खाइले जुता तांबा जों गुस्थिले गुस्थिनो हायसि जों ओ पार्टीनि थाखाय पार्टी बाय जों दंनि हायसि जों अबनो नायो जों नायनायदि जों सांबादिक रक खूब कष्ट गन दङ हायसि नरक बेलायखे कष्ट व दंनाय हने रक टेव हनाय क्रै नरक सांबादिक रक बेलाय रां मानो हायसि नि साव जों सब रां रै जों बेलायखे न कत दालान दङै माखा माइ मासे जों हानु फेबा जों सरि काओ जों न हनो बुइ सरि काओइ चावइ नङै दंबे खेतर बाके सांबादिक जों तरिया जों बेलाय कष्ट से सिनि सागो बाक्सा नि सागो गेस बांमनि सागो बहक सासावै लामा रगो कलायो केबो चुबानाय क्रिसिनो हायसि बेलाय खादु खुनांगो जोंनो बरम रना सोरोंदि रे जों सांबादिक रनो जों कोनो साइन नं थानि आचुक थाइसानो लेंगि फेमन्ति खापसा सानो हायसि नरक जे चुबा मा मुसुमनि जों सबाय मन हायसि कोनो प्रब्लेम क्रै जुदिन चाहे से तंख नाकारदि सुमले थियासांनो सामु थाइ थांनाय हायसि तिप्रसान बागै आं बै हायखेबो आं रांरि गोनां बैया हायसि आं कुबुल बे सामु खायो आं सुनो हामबाय